Hello. Hello, my baby apo, Yael. Ang galing-galing ninyong kumain. Good job. Very good na siya. Sa bibig mo po. Hi. Hi, Yael, Yael. Very good na kumain. Ayan. Ang baby na. Lasang gatas. Ay, kanya ba't ginawa mo? Gatas niya eh. Dandan naman. Ayan na yun, sunod-sunod yung subo niya. Maghintay. Ah. Good boy naman eh. Parang pocket sa camera. Good boy naman eh. Alam mo nasan yung camera. Good boy naman eh. Very good naman eh. Yum, yum, yum. Yum, yum. Dura. Ah. Ah. Uy, good boy. Good boy naman yan. Good boy. Sunod na ah. Good boy naman